ลุรัญญังคณะสีเซนคุณพี่รอมุบาติวิสารชิตะเมียพะยาโตเยจีดอกเคเมมวยเยรณาอองชวยสายมีทาธุรมาจอสันยักกะဖြစ်ပါတယ်ธรรมปูชาငွေจัดသိန်းတရားလူတိုင်းရံเนี่ยဆရာတော်ဘုရားကိုသင်္ကန်းကတ်လူရန်ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ခင်ဗျာ ဓမ္မပူဇာငွေ7300လောက်မှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးသာဓုခေါ်ပေးပါခင်ဗျာ ကျွန်တော်များရေလူရှင်များကိုတပင်လင်း6သိန်းချက်နဲ့လူရန်တော်လူရှင်များကိုခေါ်ပေးပါပါခင်ဗျာ။ဆင်ပြေသားသောလူများအားလည်းရှင်ဘုရားခုနရှင်ဆန်တော်ဘာသာအစီအစဉ်ထားပြီးလို့ကြားပါတယ်။နောက်လူဆင်သင်ဖြစ်နိုင်ရန်အတွက်အားလုံးဆင်သင်လေးပြင်ဆင်ထားဖို့မြတ်တက်ခံပါတယ်။ဆရာတော်ဘုရားရဲ့တရားတော်မြတ်အနာဦးချင်းပူရနိုင်ရန်အတွက်အပေါ်ရောက်တာနဲ့လူရန်ပြီးလို့ရှိရင်တခါတည်းဆင်ပေးပါခင်ဗျာ။ခရောတဲ့အ
lewa lumuye den jemai den miuma jiriben dua cawatnya luaran tabare pegawai kamera. Ani lula. Taruh kopi orang. Udi handa cuci dan. Tema kongsong saya mida mida di mana le, jiriben dua luaran tabare pegawai. Tadantan, moyang tiza yang mesti memahami, jadi dengan dua cahaya luaran tabare. มาชูชูเลยเสียงที่มองใจช่างวิญญาณมาพิบาร์เลยยืนลุกจะสู้ด้วยลุกนั่งทับบาร์เลยเพิกกว่าเราเขมียะฉะนั้นลุกเสียงมียะก็เสียงนาลีมาเสียงพิราดมียะก็นี่อะไรอยู่ทับบิบมีอะไรเขมียะ
Ucho Win Token Santin Pinya Yi Nyi Waru Shiyama Dulantaware Yetavin Pico Warakamya. ตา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 ต
ကိုယ်စော်လွင်ဦးတောင်းမမြင့်ဖိတ်ခေါ်ပါရခင်ဗျာ၎င်းနာကိုဖြိုးမဆွေတို့မိသားစုဆင်းရဲလောက်ထားပါခင်ဗျာ ကိုဖြိုးမတ်မွေစီစိန်ရွှေအောင်ရှေးဆိုင်မိသားစုတို့မှာကတိရင်နဲ့မိုဘိုင်းဖုန်းဝင်နှမ်းများအားလုံးစုပေါင်းကောင်းမွေးဖြစ်ပါတယ်။ဒါရုခေါ်ပြီပါ။ဥညွတ်တင်ဒေါ်မြင့်မြတ်ထွန်းဒါသမီများဖြစ်ကြသောကိုမျိုးမတ်စီတို့သုံးစုပါအားလုံးဒါရုခေါ်ပြီပါခင်ဗျာ။ မြို့မအားထကနှစ်ထောင်ခုနှစ်ကျောင်းသားကျောင်းသူဟောင်းများစုပေါင်းရေလူပါခင်ဗျာဖိတ်ခေါ်အပ်ပါတယ်၎င်းနောက်ဒေါ်လာဦးမိသားစုဆင်းသင်းပြင်ထားပါခင်ဗျာဒေါ်လာဦးမိသားစုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ခင်ဗျာ၎င်းနောက်ဒေါ်ခင်နုမိသားစုလည်း ကျမကြီးဆရာမကြီးညီမဆင်းသင်းပြင်ဆင်ထားပါခင်ဗျာတာတာတာအောက်ရမှာကတော့တော်ခင်နုရှေ့ရှေ့ကြီးတာ ဒဝင်းနီဒေါ်လေးခင်ခင်ဦးတန်းဝင်းဒေါ်ရင်ဝင်းမိသားစုတို့မှလူရန်ပြပါရန်ဖိတ်ခေါ်အပ်ပါရခင်ဗျာ၎င်းနောက်ဝိဓမာနေဝိတ္တရီတင်နန်းသူတနာနာများဆင်းသင်းလှုပ်တာပြပါခင်ဗျာကျွန်တော်များဒဝင်းနီတို့နဲ့ဒူနှစ်စုပေါင်းပြီးလူပေးမှာဖြစ်ပါရခင်ဗျာ ပြည်မာနဲ့ဥဒ္ဓတိတင်နန်းသူတင်နာများအကောင်းမှုလဲဆက်လက်လူတန်းပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒေါက်တာကျော်စိုးလင်းဒေါက်တာခင်ချောစုရင်မိသားစုတို့မှရေတစုတဲ့လူတန်းပေးရန်ဖိတ်ခေါ်ပါရခင်ဗျာ။၎င်းနောက်2001 2002နှစ်ဒါသမတန်ကျောင်းသားများကျောင်းသူများဆင်းသင်းပြင်ထားပါခင်ဗျာ။2001 2002 ဒါသမအကျောင်းသားအကျောင်းသူများစုပေါင်းကောင်းမှုရေလူတက်ပါခင်ဗျာ။
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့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 ဒီနေ့ကျွန်တ
Siaji Ujoma, Siamaji Dokin Lata, Siajan Joru, Jizu, Tadamimia Pichazo, Siama Dokin Noe, Mount Ujan Mucho, Midadruma, Jilu Ludanabare, Pico Abarakamia. Now do they own it, Monomamia, send it in Avakamia? Would they own it, Monomamia? Pick up Abarakamia? Uba Yen Doge. Midazu mia sen den pian da bi ba khamya chi tshe ji ba ta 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 ba khamya au ya ma khaw ba ye uba yin do chin nyama do chu tu do mi mi thu ra yi su ye sia ma do pyong ji tet dan pya ngai mi da lu ma lu dan ya phik ko a ba de naw du u so lin Scamu Nye, Siama, Dokin, Lini, Midaruma, Pinsin Tawa, come here. Usulin, Scamu Nye. Siamale dokan le ni mi da du ma lu la ma phet par de lu ta saung le ni phet par de ta ta ya ba ki au ya ma kro ba no u tin thon do ta mye mi da du ma တော်ဝဲမှာတော်ချူကြီးတို့ဖွဲ့ဆင်းသင်းပြင်ဆင်းထားပါခင်ဗျာတာတာတာအောက်ရမှာကတော့ပါဗျာတော်ဝဲမှာတော်ချူကြီးမိသားစုတို့မှာပုံရကယူရီဖွဲ့မှာလူတန်းပြန်ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်နောက်တို့ဒေါခင်အေးဒေါခင်လေးဆင်းသင်းပြင်ထားပြီပါခင်ဗျာ နောက်၎င်းနောက်တော့ဘိုးတော်ဝင်းကြီးတို့ဖွဲ့ရောပြင်ဆင်ထားပါခင်ဗျာရှေ့ရှေ့ကြည့်ပါခင်ဗျာသာသာသာဒေါခင်အေးဒေါခင်လေးအဖွဲ့ကိုဖိတ်ခေါ်အပ်ပါတယ်ဒေါ်ပုံနဲ့ဒေါ်ဝင်းကြီးတို့မမ်မော်ကြီးတို့ဖွဲ့လဲပြင်ဆင်ထားပြီပါခင်ဗျာ တော့ဘုဒ္ဓဝင်မမော်ကြီးတို့ဖွဲ့ဖိတ်ခေါ်အပ်ပါတယ်၎င်းနောက်ဥပ္ပိုးဘုဒ္ဓအေးပြင်ဆင်ထားပြီပါခင်ဗျာဥပ္ပိုးဘုဒ္ဓအေးမိသားစုဖိတ်ခေါ်အပ်ပါတယ်ခင်ဗျာ ໂຈດິນຈောက်ລົງງານແລະຍາມິກິນບໍລະສາວມີຕາຊື່ເພິບາລະຄະຍາ
Usan Lentwe, Donila Twon, San Len go by Tanja Midaduma, Yelu Jesu Dudanda Bare, Peko Barakna. Umaso dot Richi, Gandhi Midaduru, Pico Abarakamia, Lagona Ukani, Shabi da Taura, Shabi Taura Midadule, Saint Empire and Tabi Wakamia. Ukani, Shabi Taura Midadu, Pico Abare, Lagona Ucho Down to Churchy, Saint Then, Pientaba. Ucho Down to Churchy, Joe Down Boy Midadu, Pico Barakmia. Doctor Naite, Kalia Tugu, Dodida, Dosemia, Shemedin Seo Midaruma, Yelu Dodu, Duranda Bare, Peko Abarakamia. Need Yachiki. ဒီတော့ကောင်းပေါင်းတို့မှာအများစုပေါင်းဝေး 60 Oka da garo june, ni ni nya nya garo java du kamya. Oka. Abidiya vivezandu Toga raga vinadadu Made bondandara yadu Khidiga yuga bawa Abivarana dilaita Naisan oda basayi no Sadara dama vodantu Ayu vana dukhambala Abidiya vivezandu Beyanka dindo Kinyinja vase kondadi Tava doga wina the do so ye kathain kinyain vase thati. Tava roga wina the do yoga kathain kinyain vase thati. Made bandandara yathindo beya andare bada kumya mashija vase gong thati. Dukhi diga yuga bandu gosaina bachanyan dada adashija vase gong thati. Adoga diga yuga bondu so yengen kwase chanda swabhyen the shija vase gondadi. Aroga diga yuga bondu anaken kwachama swabhyen the shija vase gondadi. Abhi varana dilaita bhyadiya danga yarana dumbane. Mibase yago shikho da leje shija be gondadi.
Oda basai na jigong jigong da bogorogo ayode biuda da le eje si jagong da. Tedura gang bangdo ma ayusa de dan si jen lagang wanosa yawa se gang jen lagang. Lukhan sa go se na ba chanda jen lagang balansa go anya ane biuza jen lagang. Arau jen sa anaking gua jen ba jen lagang. Ede ido besa dama jode ya inga ba dodi ne samye me biya dade balo. Wodan du de la do ne lo do la do ye lo de ne de cha. Du de si ga ya ba ze gong de di. Alam biya da ha bande nyi nyo nyo so la ja. Mahamadami Damadeta Namo Dada Bhagavad Do Araha Do Dhammadambo Dada Namo Dada Bhagavad Do Araha Do Dhammadambo Dada Namo Dada Bhagavad Do Araha Do Dhammadambo Dada Namo Dada Bhagavad Do Bodhandaranangi Sami, Dhammandaranangi Sami, Dhangandaranangi Sami. Bodhandaranangi Sami, Dhammandaranangi Sami, Dhangandaranangi Sami. Dudiyambi Bodhandaranangi Sami, Dudiyambi Dhammandaranangi Sami, Dudiyambi Dhangandaranangi Sami. Dadiyambi Bodhandaranangi Sami, Dadiyambi Dhammandaranangi Sami, Dadiyambi Dhangandaranangi Sami. Dembe, dembe. Bodhandaranangi Sami, Dadiyambi Dhammandaranangi Sami, Dadiyambi Dhammandaranangi Sami. Taranagamanandam Bodhan. Banadi bada viravani dekhavaran dhamadiyami. Banadi bada viravani dekhavaran dhamadiyami. Adena dana viravani dekhavaran dhamadiyami. Adena dana viravani dekhavaran dhamadiyami. Kamedu meisasara viravani dekhavaran dhamadiyami. Mudhavada viravani dekhavaran dhamadiyami. Mudhavada viravani dekhavaran dhamadiyami. Duramireya misabhamada dhana viravani dekhavaran dhamadiyami. Duramireya misabhamada dhana viravani dekhavaran dhamadiyami. Idame bhaunya. Idame bhaunya. Bodhi jnanada. Visiyo Hodu Pandeshambhya Mebhyadvirai Idambhunya Ikamudhi Bodhinyanada Desaledam Deyamango Paichadhende Dimyenaindha Bodhinyai
Isaya Atau Abandi Hodu Pshibase Dadi Dadawa Nalobyo Byang Dura Gaung Bounda Daume Dinda Didi Dharani Nabiya Diya Danga Huso Adha Dungbada Kukwaya Saudara Nagauni Daha Adudagwa Bensenga dila inga ngapa shito dila domya kota dukan kadawa miyemya om juja gongywe Abama di nama me malaya mabo madan tetan to dari daya pshin Daba kaysa niyalong songo to bhiwe kaysa manamya kota mpade ta Gozi konga bibi songja se konglo Alamda diyache ke durase miya. Damata bhe emasa ke ma dhonsa dhapo ayase miya na. Ananda sekya wala ma shija gondho ananda dhattavarwe. Bhiyan khatay ginyay inja sebo, siya khatay ginyay inja sebo. Nalong sewa incha inja sebo, mida dhattvi bolo jayo. Mida bosa bhe glirwe. Boyin so bere naga lai bira dekhausi nyi nyonyo so lai cha. Bire ka matong kao si debya inete mida puja me. Kosei na pya. Beyangwa. Chanda javasi. Medanalau, Gozidau, Shwembyong Jabase, Medayandu, Dodamu, Abu Gembase. Medayisam, Gozipyam, Echanjabase. Shin-yong-ya-ba-si.
Dhammeda swan. Gaba luan. Nyen chan java se. Medda nidhagara lage dhamma badu dukhangara. Medda didalarandhi dukhandu buddhi dabaza. Lage dadawa lili komi bola loka dagabadwenai. Medda nidhagara medda ilu bhibhu ba wengwe la minyidhi. Dhamma dhada wada dwe imya zebo adaye shunga gomo zwa. Dukhangara dule wanda ngale shwe bhyo nalau se walang la yaku chanda go bhyo laya. Badu yang lege we bile makha a iya vo shumya adaye thumpa baze dadi. Medda di dalarandi hi medda pwe laya a eda sandi yahuwaro pye. Medda di dalarandi hi medda pwe laya a eda sandi yahuwaro di. Pothi da bongbong luantam huambala ti dui agaunda. Masa gaba kipwe bibi naidine miyaswa dadawado di. Dukhandu gosen ega bhiyan kwa yu vanta dhagwa chanta japa se gaunta di. Tadam tauyan shese dhakune. Dabore labi yotteye. Yajan kala shenayi sengamire chenga sadenu. Finally, time. Yamadhe Myoma. Yaa Minjong. Priyadi Sathindaya. Nase Nganip Yimyaoya. Ngwedu Mingala Akaroma. Chowdai Di Srobhyaya. Thedora Khunase Shinebhire. Wizada Mingala Akaroma. Sen Jempare Diregu Dhamma Dabingo. Guga Medha Adhita Medha Bhrana Nesatya Pali Bhavi. Dhammadabhin Pwetho Akhe Yashi Lage Jagunto. Teya Chekhen Durase Abhondo Ne Dekwa Dose Dabhung Aya Sevmyena. Ananda Satcha Vala Anai Shi Jagunto Ananda Tadwarwe. Beya Khaten Ginyanja Bhase. Seya Khaten Ginyanja Bhase Nalo Sekwa. Echanja Bhaze lo Medha Dha Dwe Pya We Biro Namadabhengo Satyam Phale Bhavi. Namadabheng Phale Biro Jinyare Chenghave Na Shena Yine Nase Ngamine Pya Dwari. Kurabwe Thay Yese Cha Biro Pyanave Kaun. Shena Yito Kurabwe. Pandale Pya Maung Biro Mane Bhaing. Eh, sekarang biar mau bila mana bermak punya rezeki tisu sesebut si, biar kena ini biar ada yang kau biar sensor. Kau nara rezeki cakap kerawat tak biar, punya berita macam mana buat, no? Macam mana yang senap biar, erat jawab. Tiada lagi jodoh ye. Sobe me, moyi modakade mau lalu. Siaga dah ni de, labi wongo cici de. Pi rau me, nenek mama soyak de. Raja labi ni lupa dapat habiro. Bule labi ye, tamain jauh moyi de, nenek piok. Jauh de nasi ngani bi bi, jauh de je debi hau ni. Tamai kat rendam bole, digene suwe jam.
ตราจิตตตขณะเสร็จชื่อเปียบิตระเนตมาริลุบผกแก่เมดินะดีอาการเนี่ยมาวิสาตะพระธรรมุได้อาการเนี่ยมาอารมณ์สุเวจักตังการามิอารมณ์สุเวได้นี่เอราละในปิตะ 2 ปอง 2600 จอจอรงก็เลยกูรู้ตะโบได้ลับพี่นี่ Yahanda Bogore Jibe Tatau Naya Nase Yasabiane Dudu Willuoma Suwe Jari Yahanda Rejibe Suro, no, Desiwejia Akaman Bori Alot Nashe Kiri Dake Nashe Bogoroye Siweji Yasabia Piapshi Bilu กูละอาจารย์มกระไดใหญ่မျိုးတော်ရာဇကျော်ဝေလုံးမှာယန္တာပုဂ္ဂိုလ်ကြီးပေါင်း1250တို့စူဝေးကြတယ်အဲ့ဒီအစည်းအဝေးရဲ့သမိုင်းကြောင်းလေးနဲ့အဲ့ဒီအစည်းအဝေးမှာမြတ်စွာဘုရားမိန့်တဲ့မိန့်ခွန်းတာလေးဘုန်းကြီးတို့ပြောပြီးတာပြီးတော့မှာဧကန္တမယံခါတပါမှာ ဘဂဝါဘုန်းတော်ချုပ်ပါတဲ့ခင်ဘုရားရှင်ဘုရောမြတ်သည်မဂဒေသူမဂဒတိုင်းတို့၌ရာဇကဟေတောင်ငါလုံးရန်နွားချံတို့လိုရာဇကျော်ဆိုရွှေမြို့တော်မှာရာဇကဟေ ဝေပေါလတောင်ရဝေပါရတောင်ရပန္တဝတောင်ရဣတိဂိလိတောင်ရကေစကုတ်တောင်ရလို့တန်ခါလုံးရနွားချံတို့လို့ရာဇကျော်ဆိုရွှေမြို့တော်မှာပရိသတ်ဤတောင်ဘယ်နှလုံးနဲ့ပါတောင်နေပါတောင်နေယမေသိရဲ့အကြောင်းကိုသိပြီးသား เวปังละตองยะเวปาระตองยะปันตะวะตองยะอิติกิริตองยะเกษกุตองยะตังกะลุกะขุนวัชันโตโลยะสะโจสุระชวยเมร่อมาตะลันตะกะนิวาเปชินะเตโกอสาจ้วยปิ่รอมวยทาเรเวลุวะเนวันโตปัยยะเวลุงโกเรจองอะยัมมา อัตตะเตละตะเตหิเบกุตะหะเตหิยะหันตะปองตะท่องนะยะงาเซตุเนตัตเตอินทุระกว่าวิหรติอิริยาปัฏฐะมัตตะชวนเปียงกาตะเดนตังสันเนรอมุเกบาเปตะดี Yana Bogo Jiri Ji Datang Meya Ngase Nyasa Biyane Thangarara Suwe Jara Biyane Dathema Da Batama Chen Chen Pare Thangar Siwe Batama Thangar Thani Pantalu Thadana Thamayma Dilu Madante Thangar Balira Loyen Kao Biro Boyiro Biolaita အဲ့ဒါလေးကိုနည်းနည်းလေးအကျယ်လေးချဲ့ပြီးတော့ကွန်မန်ထရီလုပ်ပြီးတော့စဉ်းစားရင်မြတ်စွာဘုရားမာသေကရေတရား၃ခုနှစ်ကစုံလာပြီးမှာဘုရားဖြစ်မာရိပေတပတ်လယ်မှာယသတ္တ၈ပတ်သတင်းသုံးပြီးတော့ဝဇ္ဇလဆန်း၁၂ရက်လောက်ထင်းတယ်သုံးဖို့ရင်လည်း၁၁ရက်ပေါ့မာရိပေကနေမိဂရာဝုံကြွား ပါဇလဗျေတဲ့မိဂရာဝုံရောက်သိပိသားတွေယန်းတော်၅ပါးဘုရားနဲ့တွေ့ပြီးတော့ဓမ္မစကြာသုံးအနတ္တလက္ခဏာသုံးနှစ်သုံးဟောတော့၅ပါးလုံးယဟန္တာဖြစ်ကြနောက်တပတ်လောက်ကြာတော့ယသနဲ့တကွာတထေသ၅၅ယောက်ရောက်အနုဘုဗိကထာ၆ပါးဟော၅၅ယောက်ယဟန္တာဖြစ် 55 plus 60 ยัง 60 เนี่ยมิกราองค์มาปฐมวากัตไอ้ไอ้เฉิงแล้ว
ญาติญาติเลี้ยงยามผิดล่ะมั้ยอุปเดษะตถิตาบุญนาเลวัยยามผิดล่ะมั้ยกอลีตะဆိုတဲ့ตถิตาบุญนาသူတို့နှစ်ယောက်ဘုရားနာမရောက်သေးဘူးဘုရားနေကြလဲဆိုတော့ငွေရဲအချိန်ဆိုတော့ပြောပြောပါပါကာမဂုဏ်နဲ့နေနေကြ ကိုယ်နဲ့ကပြောထားတဲ့ရာဇဂိုကတောင်ကြီး၅လုံးဝေပုံးလာတောင်ဝေပါရတောင်ပန္တဝတောင်ဤသိခိလီတောင်ခေစကုတ်တောင်တောင်ထွတ်တိုင်းမှာနော်လာတိုင်းပွဲရှိတယ်အဲ့ဒါတွေကပါဠိတော်ခေါ်တာဂိရက်ကသမိစ္ဆာတောင်ထိပ်ပွဲမလောက်တာလဲဆိုတောင်ထိပ်ကနတ်တီပူဇော်တာ နက်ခတ်ကိုပူဇော်တာလဗီလာခွေတိုင်းပွဲအိန္ဒိယပြည်ကနက်ကလည်းပဲသရုပ်မှာနော်ရှိဝရဲ့ဘိရှနုရဲ့ဗြဟ္မာရဲ့အဲ့ဒါကအဓိကနမင်းကြီးတွေအယံနတ်တွေကဗမာနိုင်ငံတဲ့ပေါ်တယ်ဗမာပြည်က 39 ခွန်မင်းရဲ့ ဘုရားသုံးတော်ခွန်တရားလောက်ရှိဗမာပြည်က39ခုနှစ်ကလည်းမိတ္တဘာမနတ်ကနင်းနေရဲ့နော်အိန္ဒိယပြည်ကဘော်ဒါဖြတ်ပြီးတော့ဝင်လာတဲ့ကောင်မတော်များဗမာသူရသတိဆိုဗမာပြည်ဘွားကောင်မမဟုတ်ဘူးနော်အိန္ဒိယမွေးတဲ့ကောင်မဘော်ဒါကနေခိုးဝင်လာတာဘုရားရှင်မောတောင်ရောက်စဉ်းစားသာကြည့်ရနတ်အကြောင်းပြောရင်သိမကောင်း အဲ့ဒါရှိသေးတယ်အဲ့ဒီနတ်တွေကိုပူဇော်တဲ့ပွဲတွေနက်ခတ်ပူဇော်တဲ့ပွဲတွေတောင်ထွတ်တိုင်းရှိအဲ့ဒါတကယ်ချင်းဒီပွဲတက်ကြီးကြတာမြတ်စွာဘုရားဗာရဏသီမိဂရအုံမှာဝါဆိုနေပြီဆိုတာလေးကိုအဲ့ဒါအဲ့ဒီနေရာလေးရထားဒီဘက်ကရာဇဂိုပြန်ကြည့်လိုက်တော့တောင်ဘောကပွဲတွေဘယ်ကပြောတဲ့ဥပဒိသာကောလိတ နာလန္ဒမြို့သားတွေတထေးပုံသားတွေအဲ့ဒါသရွတ်လက်တောင်ပေါ်တက်ပွဲကြီးကြတယ်သောသောစီစီမရောက်ဘူးနောက်ကြမှရောက်တော့ပွဲကင်းတဲ့နေရာမရောက်ယမဲသင်းမှာအခုတရားပွဲနောက်ကြတဲ့လူတွေပြင်ပနေရသလိုဖြစ်သွားတယ်နော်အလဲတိုက်ကြီးတယ်ဇလုံးကတော့ကြီးကြီးပဲဒါပေမဲ့ ပရိသတ်အားလုံးမဆနဲ့တွဲကြောင်သေးသွားပြီ။ညီမသင်းကအဲ့ဒါချက်ဆောက်။နော်။ဝဲကင်းတဲ့နေရာမရတော့နောက်ကနေမတ်တက်ကြည့်တယ်။မတ်တက်ကြည့်တဲ့လူအုပ်ကြီးအားလုံးကိုငုံပြီးတော့ကြီးမိနေတယ်ပေါ့လား။အဲ့ဒီမှာသူတို့တရားရသွားတာ။ပွဲကြည့်ရင်တရားရ။ကိုလိုစတိတ်ဘာကနေပြီးတော့ဇတ်တယ်ဇတ်သူဇတ်သားက တော်တော်လေးပြောမယ်နှလုံးနဲ့ရည်စရာတွေလှုပ်ပြရင်လူအုပ်ကြီးတစ်ခုလုံးကြီးကြငိုစရာတွေလှုပ်ပြရင်လည်းပဲအကုန်လုံးလိုက်ပြီးတော့မျက်ရည်သုံးနေကြအဲ့ဒါကိုဟိုးနောက်ကနေရက်ကြီးနေတဲ့တန်ငယ်ချင်းနှစ်ယောက်သားက essence of life ဆိုတာဒါပဲလားငိုခြင်းနဲ့ကြီးခြင်း အဲ့ဒါသူတို့စဉ်းစားအဲ့ဒါငိုရာကြီးတာကြီးချင်ရင်ဇတ်တောင်ငါးဆရာမလို့ဘူးကုကုရိုက်ကနေတဲ့ဇတ်လဲငိုးနေတာကြီးနေတာပဲဟုတ်ကြရဲ့အေးကုကုရိုက်ကနေတဲ့ဇတ်လဲကုတော့ရီလို့ကောင်းတော့ပေါ့နောက်ကျငိုကြမှာအဲ့ဒါသူတို့တွေးတယ်ဗျာပွဲချည်ရင်တွေးတာဘသူနဲ့ဘသူလဲဥပဒိသရဲ့ကောလိတ ဥပဒိသကနောက်တော့သာရိပုတ်ဖြစ်တယ်ကောလိတကရမောကလံဖြစ်တယ်။ဘာကြောင့်ဒီအတွေးเนาะရလဲဂံဗီရဉဏ်ခေါ်လေးနဲ့ဆိုတွေးတဲ့ဉဏ်ဟာအလုံးရှိဖို့လိုတယ်။သူတို့တွေရတာကတော့တသိန်းချီနဲ့ကမ္ဘာတသိန်းစီကျင့်ပြီးပြီတဲ့เนาะ အဲ့တော့ဒီလိုဉာဏ်ကလွယ်လွယ်နဲ့သူတို့မှရတယ်။သေးသေးကြွေကြရင်လည်းအနိစ္စချက်ချင်းမြင်တယ်။ဘ
ဘုန်းကြီးတွေကတော့လူကောက်ဖို့စိတ်ကူးတာဟုတ်တယ်ဗျာအဲ့လိုဖြစ်အဲ့ဒါခံပြီးရညာအဲ့ဒါယဉ်ခံပြီးတော့သူတို့တွေးတာဟာငိုကြီးရည်ချင်းများလာကြည့်ဖို့လူသေးလားကိုယ့်အီကိုပြန်လဲဒါပဲငိုနေကြရည်နေကြတာပဲလင်မြန်းနေရောက်ခြေတော့ခင်တော့ရီးဘောပြီးတော့ရပြေကြတော့ကြွဲကြတော့ကြသေးကြငိုကြမှာ ဒီလူတွေငိုလို့မဆုံးသေးခင်အငုံမတိတ်ခင်နှစ်တရာအတွင်းမှာအကုန်သေးမှာပဲကြည်စမ်းစဉ်းစားလားအငုံမတိတ်သေးခင်နှစ်တရာအတွင်းဘာဖြစ်ကြအကုန်သေးကုန်ရည်တဲ့လူတွေလည်းပဲပြောမဆုံးသေးခင်မှာနှစ်တရာအတွင်းအားလုံးဘာဖြစ်ကြသေးကြမှာ အန္တဝဒသတ္တံစီဝေသဗေဝမရိသန္တိနှစ်တရားအတွင်းအကုန်လုံးသိကြမှာပဲမရဏဆိုတဲ့အသေးတရားရှိရင်အမတ္တဆိုတဲ့မသေးတရားလည်းရှိရဟောဒါလေးကဒွန္ဒဝါဒဂျွယ်လေးစင်းခေါ်ဘာမစောအကုန်လုံးနှစ်ခုတွဲကြီးပဲ ကုမတိပိရိထွန်းတာလည်းနဲ့သူရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်မှာရှိမောင်းတာရှိဖြူတယ်ဆန့်ကျင်ဘက်အမဲရှိအဲ့ဒါကြောင့်သေရာရှိရင်မရှိရမသေရာရှိတော်ပြီဒီဆက်မကြည့်တော့ဒုအမတ္တရှာမယ်ပွဲတွေကနေတကယ်ချင်းနေရောက်တောင်ပေါ်ကဆင်းသွား တောင်ဆောင်တွေတောင်ဆောင်တွေတောင်ချားတွေတောင်ချားတွေထဲမှာမြတ်စွာဘုရားမရောက်သေးခင်တည်းကဒိဋ္ဌိခိုင်းเสียချောက်ရောက်ပါရောက်နေပြီးတော့အကုန်လုံးကြောက်တဲ့တွေဖွဲ့ပြီးတော့မိစ္ဆာဝါဒတွေကိုသင်ချပို့ချနေကြပြီဒိဋ္ဌိเสียကြီးတွေမြတ်ဦးထားပြီးပေါ့အဲ့ဒါနဲ့အမတ္တရှာမလို့တောင်ပေါ်ကပွဲကင်းကနေဆင်းသွားတဲ့တငယ်ချင်းနှစ်ယောက်ဟာ ဒိဋ္ဌိဆရာကြီးချောက်ရောက်တဲ့ကတယောက်မထသင်ဆရာဘေလတ္ထဗုဒ္ဓပြောဒိဋ္ဌိဆရာကြီးချောက်တဲ့ရောက်သွားတယ်ဗျာရှာရာကအမတ္တအမတ္တရမှာမဟုတ်ဘူးတဲ့မရဏပဲရတယ်ဒိဋ္ဌိဆရာများကသိချင်းခင်ရကိုပို့တိုင်တဲ့သူတို့မှာနီးစနစ်တက်ကနစ်သူတို့မှာမရှိဘူး အဲ့ဒါရည်ဝဲချက်တီတော့အလွန်ကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့တကယ်လှုပ်ကြည့်တဲ့အခါကျတော့မှန်တိုင်းမပေါက်ဒိဋ္ဌိကြောင့်ရောက်သွားတယ်တန်တော်ဘုရားအလျာပစ္စေကနရိယနှွယ်လောင်ရှိသူတော်ကောင်းတို့သည်ဂမ္မိရစိန်တကတွေ့ကြုံသမျှမှုကိစ္စဝဲအစ္ဆဒနဲ့ညာမြေဆိုင်အောင် လှိုင်းလှိုင်းလှဲလှဲစိတ်တော်ဆွဲ၍နည်းနည်းသည့်တတ်သဘောတွေကိုနည်းနည်းစွာဆင်ခြင်းအကြံကောင်းဉာဏ်ကောင်းဝင်တော်မူကြကုန်သည်ဖြစ်၍ကာမေရှိငံပြုပန်ကုသောကံတို့စီမံထောက်မှလက်ရောက်ရသာမြလနိဒ္ဓကြီးကြီးငယ်ဟုကြီးငယ်ရောစုကိုယ်တော်တို့ပိုင်းနဲ့ကာမဝတ္ထုအစုစုတို့ကို ဟေတဝနံငါတို့ပညာဤကာမတရားတို့သည်ကအများတကားတို့နှင့်ဆက်ဆံဘေးတွေကဝန်းရံယံသူတွေကအလွန်များအကြောက်လက်ဘွယ်တွေပါတကားဟုကျောင်းအားတော်ညံချင်းလွတ်လွတ်ချင်းစွန့်ပေးတို့မူကြကုန်လျက်ဘဘဆိုင်သူကရဝါဒကြတိလှတဲ့ကိစ္စအများများလူတို့ပေါင်းမှ လောအောင်ကျုံလည်းရုပ်ကံထွက်၍နှစ်သက်ရှင်လံမြတ်သင်္ကန်ဖြင့်ရှင်ယဟန်ပြုတော်မူခဲ့ကြလေကုန်သတည်းယဟန်အမိခံရုံပဲဗုဒ္ဓธรรมမရောက်ဘူးဒိဋ္ဌိဆရာကြီးတွေရဲ့ခြံတဲ့ရောက်သွားပြီတော့ဒိဋ္ဌိယဟန်ပြု ဆရာကြီးကသင်္ဆရာဘိလတ္ထဗုဒ္ဓ
Upadetane Golita Nayaoba. Dedi Jama Yahavo Biro Chinija. Bashara le Mamine Amadasha. Yo Deadle. No, Beijing Kenabu. Shamalu Dwarita. Dedi Jangyo. Any other thing I genuinely on that deity, see, I eat and the big and chinny though. Yes, I be a guy. But I think my watch, you look, the view in it, Kayi Twella. The way your hand shall say, go live a main beer, eh? Sarata, bake away, Sari gun. Your hand, oh, Kayi Twella. This way, I buy you. Yada nere kwa dhita ngase ngayao ya, yahan piyutha. Eri ngase chau shengito yahan niku piyaga. Satin pire mingong. Saratha bhikve sarika yahan do kayi dwe. Dedita dhamma yau de niyama dhamma go ho. Adi kalyana dhamma ha asareka kaune. Mese kalyana leban yaudale kaune. Priyadana kalyana sung yaudale kaune. Pyabhanache kaun. Asa kaunsura dila. Ale kaunsura tamadi. Asemyemye kaunsura binya. Kaunye dhamane dhizone deya yaudale deya hokwa. Dabi me dhavasi twecha nabhatwe madwane. Yahan benepale suzu bao. Yua chau seer vienete yao me no. Myo chau seer vienete yao. Kwe dwara wu. Dwe dwaye ne chene mo la. Eta ka phyale be dhapare dwame so vidro. Dhrinjo tweta. Ka bati ka dao yao de. Maravaki dhongje yalai de. Dabi me. Vadawagi Dojega, Yasa Vyatam, Diana be Dada Bandagaraga, Anaga and T. Yaudi, the Bama Yana of you. Payan Naga, Malaja. If you had a radical ball, say Atom and Nibi was a Nib down Bido, Bawa Guchua Daja, Payada Vare Kayiset, Yado La Zanema, Uru Wila Pian Yau. Yasa biya chau ni nigeri niya, no? Uruwela biya yaudo. Siya yadiji alara uregaru mishirovu biyama bidwa kunyaru. Siya yadiji niyao yadebe barabai niya ngazele mishirovu niya shita jaru. Badure chanike lelo sura yadi tetao chanike. Uruwela gadaba, gaya gadaba, nadi gadaba. Kadapa nirang tonyao gansang to yadhi tathau. Uruvilama chintang me bhaam piyo. Chintang chintang. Bhaanchen ni jara lelo sura. Tathang tuin long yisai ni jara. Samrin ji, no? Kodolong chupido yisai ni jara. Balotha le kilita yisai ra le. Kilita yisai lo ya le. Yerega na yahana pita cha. Kilita yi miolu yae, no? Nui khangau chayi, denwe lo milo na eri apwe. Era yengau lai, milo lai. Eri yade de tao mo uruwe lama, biyadu la, biyaha, biyanduide, dunigere niya. Yade de tao holai da durobe pata, alo yahana pita. Adeda priya yadu gu khon. Nale nama datang ya, ko baca sele cua tabi, baca sele pawa cua tabi. Upadi dana koli dagar didi jang jang. Yang dah bah datang cayaan biru, yang sabiat deh yu yu ne cua lara, yang do labi ne ha, yang do jowen. Saza dega ni ayu dhar deh didi dega. Awen makambu gorama buddha. Myoba wagani gene bibida selo. Tehiri ya. No. Kaba u
Keuga, Sanjeme Badaye Gainia, Buddha Badago, Erilu the Botan. Yasaviane Dangara de Tawela. Dedidi Babe Bin Santata, Lube de Zio Vida Gene Bimelo Semelo Bientavi me. Bama Duru Malula Yau. Majale, baby that I mean you to a jewel. The Abadu Jule. Era, no. Maybe that I mean you tread up Mures or Ega, Lujon Yi, the state that Mabaula. Send that, Mienda, Yetada, Chelin, that Daji Ligun, a treacher later. They did it, Maloye would go Nija. Father, I built, not long Emma, no. Menso Yazado Ye, Taubma Akuni. Kanagana Bioni, there's a Loji, Anze. Baset Lure Neyama Lure, no? Era being ye trade, you being ye de yaho. Maybe that I mean ye that a bumpy, pay up being the willow of my neighbor. Do ye a bumpy uye ye, Minzo Yazare, a bumpy uye ye, men consorts of woody shit. Pay up willow on Luta. That's why Biano Lavi, nay, Biasa Bia Willow on my Navy, the Buddha Lavi Yavu Jared, the Lalu. May I now my bang out of the town, Shiri? Nila? Ain't the town by a ballad. Odo Villa Doga Ballade, Yadini now, Shinda Town Mapido, Yahani, no? Not that Niang has it, Nababi Alam, let us say not all. And I'm Yasavia, poor Migra Oma. Yano, they got the mud de Kayichua, Yaya de Yaholu, the mud Juda, a pretty, slot up. Yes, I waking, Abadega, Angeson Kuroga, Yazo Yoni, Payate saw me do a yaw. Yaw, Angeson, yes, awaking, Abadule. Ah, Jew didn't have ya. Thank you for your answer. She others, no, Yather Joe Yau. Bello Nene Le, Madrid. They think that the Doro. Money, say I'm money. Chow care see chase the loop, you need me. Babye? See what have you so money, no? Chow care see chase the loop, you need me. Jenna Yara, they be man of a barman of you. Sell a shaya uzuqua, nail that cheap beater diamond dart. Anything again, Naya, Ubade than a Golidara, Yada Jure, Sunkan, Twitcha Ubadeza, but a vine ne, she others in it, Lanlego, Twijara, oh, yeah, no? Ubadeza, I gee beat up, did it. Chet out Lambo, the babe Pwimbo, Guy in the rear, Lo Shabo, gee beat up. Along Yan Chane Boguay. Outer appearance, Tiara Neve, Nyan Chanel, so ye. Inna appearance, Puyi, Nyan Chanel, me. A drama, a Nyan da Shilu, a Biema, Nyan Chanel, Pum Piara. Bibi do Chenkat. Uba Deida, Bravaji. A Shemaya, Name Pentecost, Naname, Adazi call. Shemaya Badu. Was here at the Hampshire delay. Mamma Buddha, having you, yes, of here. Nada Boyi Biora, who are a dilomi bio. This son, one deep pogo, ma, say at the Yahampu. That's why you can be here to say at Wadaga, this son, Wada, or hold it. And this is what I lead to Hobby Zama. Hang as long as I need of Mohana in the room. Sick and out of home. Sangam being home and home.
นักการเนี่ยชาวไล่สงฆ์เขาแบบเบี้ยสงฆ์เนาะเช่นอาตมาสิ่งอ่ะได้เป็นยังเด็กหูไทยเนี่ยเล็กแค่ไหนเราเยเล็กกันเช่นอาตมาสิ่งสมบูรณ์ไปปีรออุปัตติดาบรรพีก็เดียวเดียวเดียวสุดโลกเจ็บปีรอแล้วไปได้เป็นเอามาเนาะเช่นอาตมาสิ่งอ่ะเป็นสิ่งที่อาจารย์จะไปขันนี่เลยประตูเลยอุปัตติดานางดูบาปเยอะ เอออะไรมาฮอร์ตัวรู้เลยไหมเยดามาเฮดูบาบาวาดีตังฮิดูดัตถากะโดอาหะเดินเส้นยานิรันดรีเอวังวาดีมหาธรรมโนเฮดูกะดิสังสุรัตมุเดียชิโลพิธา ดูข้าเดียร์มันทำยามาจ้าวสีเร่เด็กเป็นเด็กเป็นเบาสุดเลยเนี่ยมามีเย่เย่เย่มีโอซี่เย่จ้าวเป็นอะไรบ้างเด็กคู่ก็ช่วยยืนยันมาปะพูนอ่ะมีเย่เย่มีโอซี่เย่ต้องกูปองดอกบาปเยอะเลยเป็นเด็กเป็นยาเลยตัวองชงแหละเนาะ อันนี้เอาเลยเปล่าเลยเป็นสีเลยเปล่าเลยกางเกงเดียวเท่าเลยอดีตเลยเปลี่ยนดีเลยอันนี้เป็นงาอดีตเปลี่ยนดีเลยอันนี้อดีตเลยบาปยังยะมีโอซี่เปลี่ยนยะอันนี้มีโอซายเดอเป็นข้าพยานเปล่าอันนี้เป็นงาในอดีตเปลี่ยนเนาะมีโอบาปเปล่ามีโอเปลี่ยนยะบริษัทเดอเปล่าอาลัมเดนบีดาดันเดรัลเลเรเดอเปล่าเนาะมีโอกาสในเป็นงาในอดีตอดีตกันในมีโอ โยกันนี่เป็นที่รู้เลยนี่เอร่าก็ยืนมาเหตุดูบ้าบ้าวันดูข้าดิสานี่อะไรก็ธรรมุริยาดิสานจะอุปถัมภ์เดินทางเหตุดูดันดันกันดูอาหะอันนี้เหตุดูเนี่ยพลัดดีนามากุญแจสับยาหัวใจรำมือเดินทางยานีรอดอันนี้ธรรมุริยาเนี่ยดูการเยี่ยชงยิ่งยิ่งสอนนีรอดได้ก็เลยหัวเร นิรันดร์กามินีบดีบรากุลเลหเรเอวังวาดีมาดมโนดุสยายังการเอริวาดะเลกัยทาร์เดสาวาดีสุราดาเวลุอายะธรรมอัตติสิเชอัตติสิมเดกะอุปัตติตังบริบาจักันอุปัตติตาบรบายจิโกอวสากรุณาชีธรรมิดาเพียงหัวจารอมุเกบาเบิดดี ลำเบิดเบี้ยมาเนาะเดี๋ยวสาลีบากูตูรุลีหัวเอริมาอุบัติดาบรบายเนาะเดทีเนวิซิเกซ่าเฟลัยไนเดดาโซยินตระบังหมดละอายุมาบ้ามสิโกยุมาบ้ามสิโกอาจารย์มาอาจารย์มาอดีมาบ้ามสิโกเอโนมีเรเชียเบียเบมาเดคูนีไดเดเล เฮ้ดูเวลามาเด็กคนนี้ไทยเนี่ยเวลามาเจ้าที่บีบีเนาะบีบีแต่ละมีนี่เอวาโรจีพยายามลุทาร์เรมบอลเวลามาดูสิเนี่ยเชื่อมีอะไรเสียดีสาวารีบอกกูจีก็เวลามาบอกว่าเชื่อมีอะไรเช่าเลยดีบีรู้ลากันอุบัติเหตุเปลี่ยนตัวเลยคนนี้ด่ากันสังขารลุบีลุสาวาสีดีเปลี่ยนยาว นั่นเองยี่ดีกันนี่สังขารนักจารีเปลี่ยนนักจารีเด็กคู่กูรักเด็กคู่กูเป็นสุจำบอกว่ากันนี่สาวกลางเลยง่ายใช่เนี่ยเปลี่ยนอะไรจีรอการเป็นปงโลมโหดูยังดีเปลี่ยนส่วน very stabilized ที่ยังเนี่ยอินเดียกูสาวอยากดูรอยาลาบิเทนเนี่ยสุดเจ๋ง จำบอกว่ามาแต่ไงเจนเนี่ยเนาะอินเทลเล็กชัวร์เอ็กซ์เชนบอกอย่างแต่ไงเจนด้วยเหตุผลทุนในบางอย่างตัวชาติเดียมันจะด้วยเบี้ยอย่างอันนั้นสิสุรีกุโรควาติสาวารีกุรมาบูดาเยดเบงาฮอลเลยถ้าสงฆ์เลี้ยงหัวบ่าวสุเอริจำบอกว่ามาเป็นอุปเดชดาราคอลีดาวยังฮอล์ยีเดมาเฮดูบาบาวัน
Dukha tisa ye achyau ye tamuriya tisa sura shire. Deta he dam da da ga da aha nirada gole hore. Nirada gami nipadibra gole hore. Ewa wadi madama no. Yanyi gorama sura. Yanyi gorama sura. Di wada shire. Tisa wada. Vale. Kolida le thoda banchi. Tengah jen dah ngada senar. Muka mula. Yang hoja damyo long. Thoda banne yau pshi bida bi. Laman yau bi mula. Chamiya sada kaladu balo duru syara kere amadaya. First stage po no. Padhama zengu duru ya. Thoda bansura padhama zengu. Erana chane ma chi ni de barabai bong na ya ngase. Tensi siya yiye de veri. Lai ho. Upadita ho, kolida ho. Akong long chay de di tisa liwadiya. Do gorama buddha shi de wilu mo tuam lo kwa. Minu lai cha mula. Ha akong long lai. Do yi tuwa lu be kong le kwa. Do siya yi tuwa po nyi di da po. Tensi siya yi dan tuwa po nyi da. Siya. Jangan ada siapa ini dia di saat dia kutui bi belok dui le, ah belok belok dui, itu bapa. Korma Buddha si jodoh tua malu, tua jali. Aindo gaya boh, no, mana tua jenih tua, ngajim saya mana. Siapa dia orang jangan lima, deveri, aku lain dong. Hey, amandaya cahde lune. Amandaya majayde lumai benga miyadale kwa Mera, Mera. Badua Mera. Dengsi siyaya Mera. Yamede mahera mameyevu. Hala. Homa biore. Siyaya amandaya jayde lumai nene libe. Amandaya majayde lumai ka miyara bo. Yadu jo ma biora no. Yamede mohiro ma biora. Era dibeka bale nale, mana lulu imari tua ja, lumai di kanga agosiyo biru, lumai siyo ni kanga thongai ume dibeka ta, mana ni kanga setua ni kanga natau ngaya ni dibebo, lumai kanga miara u, mandem biru, dehi ni mana ni piocai, yang era ini ema tu ini suni. Nga wada le bebi, nga ziyo ji le piu tawi, depression chiche wane. Tweri bu la. Bu biro supa ni de duya, deko lango saku leik me pshito. Apo leyante biro, bazaka twa. Tui ane sura elu pshito. Parvai niya nga zene upadita kolida duwa. Tensi siya jiye uye nga twa tware chayima, tensi siya ji nama. Bapak yang kau ni, naya sana lu le belum ya, perini bantu le le belum ya, dire we bela kau mana, hebat ya. Tadah na asa apa yang mas, sosong tira, eri dia, dedi dia bi dia di dua jarak biar bukian jarak, na dah jenari lo dah. Era ubah ni dah kualidad na ba gongsang tu berbai bau, belau le. Naya ngase, no? Yada jo bi wilong o winya bi, no? Era beni leso ye. Ma tegri diya tungu niye, debure la san teye. Wento aja. Yasa biya nama yahanda, da thong si. Nathapa nyi nao si da thong. Maya kaya nahi kata apa? Nari bodoh mungkin ada laja bika, cuci, cuci kain, cuci le. Maya siapa mau yang do? Maya sabya he, lebih ini minum maya laja. Tapi si aji tangan lebar eh. Tapi si aji tangan lebar eh. Tapi si aji minum si aji mukhoge bula. Kalau bayar, bayar. Tetapi saat dia itu naik, lekai bahasa.
ลุไม้ดิน้าวถาซี้ยงพี่รอซี้ยงนี้ถองอุ้มเลยลุเปล่าเลยเอ้อน่ะเมษสัพพยาชอบดอกตะโบเรลาซันเตยเนี่ยมาตะกะดิเตยตังกุเนี่ยเวลุหวนมาอันนี้ประไบปองเนี่ยงาเซตาริปุมอกกะลันแท้เนี่ยเนาะตรุโกเมษสัพพยาอนิ 3 ထက်လိုက်အောင်အကျံစီသာမဒိဋ္ဌိနဲ့သာမသင်္ကပ္ပကိုဘာသာပြန်ပြောတာအတွေးကအယူဆအကျံစီမှားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘာကိုဘာအကာကိုအနှစ်အနှစ်ကိုအကာပြောင်းပြန်ယူဆကြအဲဒီလိုပြောင်းပြန်ယူဆခြင်းဟာမိစ္ဆာဒိဋ္ဌိဘုမာစီဝါဥစ္စာဟာအနှစ်လားအကာလားနော်နှစ်တရားအတွင်းအကုန်လုံးပြစ်ခဲ့ရ ဘဝတန္တရာယူသွားရမှာကအလှူထားတဲ့အလှူလေးပဲပါတော့အသက်ရှိနေတဲ့အချင်းပြတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အသက်ရှိခြင်းဟာအကာသိလနဲ့နေရရင်တမနဲ့ပဲနေရနေရနတ်ပြီလေကထောင်ပြီးသားဖြစ်တယ်လေဟုတ်လားအဲဒါကြောင့်အသက်ရှိတဲ့ဘဝရဲ့အနှစ်ကသီလစေဘဥစ္စာရဲ့အနှစ်ကဒါနဒေခန္ဓာအချောဆက်ပြေးပြေးလိုက်တာလှလိုက်တာပြောကျင်တိုင်းပြော နေတရားအတွင်ပုတ်သို့ပြီးတော့မိရှုခံမြေမြောက်ခံအဲ့ဒါကြောင့်ခန္ဓာရဲ့အနှစ်ကဘာလဲဆိုတော့ခန္ဓာထဲမှာရှိနေတဲ့အရှိတရားရှားလို့ပြောမယ်ပရမတ္ထအမှန်တရားသစ္စာအဲ့ဒီနှစ်ခုကိုသိတဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်သီးသာလင်ခန္ဓာရဲ့အနှစ်ဟုတ်လားအဲ့ဒါနှစ်တဲ့ကကိုခွဲပြီးတော့နားမလဲကြဘူးဆိုရင်ဒီပုဂ္ဂိုလ်ပြီးပါပြည့်လေအကာပဲရမယ်အနှစ်မရဘူး อัตตาริตารมตินอตาริสาตารัตตินอเตตารณาติเกสันติมิสสะติงกัปปะโกสระตาริสาตารัตโตญัตตวะอัตตาริสาอัตตาระโตเตตารณติเกสันติตัมมาติงกัปปะโกสระอตรีกออายุสะอัจฉันสีมั่นมีโซโลชิยเนาะลิอนิกอเตมันติเดอะริปกกอนิอยู่เลย อกากวากามัตติยังกาฤโกเผ่ปิดเลยชีวาสายะเนตาระฐานะเวอยู่ตัวมั้ยอะเสศีเรบัวยะเนตาระทีละอยู่ตัวมั้ยขันธาเยเนตาระภาวนาอยู่ตัวมั้ยอะนี่อะเนต 3 ตานิพุทธราเนี่ยมอกกลันเนี่ยป่าตั้วตัวประไพบ้องบลาเลยเนี่ย50เอาลุยหันน่ะဖြစ်တယ်ဗျာရှင်အကြီးနှစ်ယောက်ကျန်နေဘယ်သူလဲအရှင်ဥပတ္တိတယေအရှင်ကောလိတယေနှစ်ယောက်ကျန်နေအဲ့ဒီနှစ်ယောက်ကိုမြတ်စွာဘုရားကကမ္မထံအားထုတ်တဲ့နီးပေးလိုက် ရှင်မောဂလန်လာဇန်တည့်ရနေ့ကနေကျင့်တာ9ရက်နေ့ရောက်တော့ရှင်မောဂလန်ညာန္တာဖြစ်တယ်ပါဠိတညာန္တာဖြစ်တယ်ခြေသာရိပုတ္တရာဘုရားကကြည့်လိုက်တော့မဖြစ်ဘူးသာရိပုတ္တရာကဘယ်ရောက်နေလဲလို့ဆိုတော့ကဲစကုတ်တောင်ကြီးမှာလှိုင်းကူတွေရှိတယ်ရှင်ကတော့တောတွေကသိထူထပ်ပြီးတော့သစ်ပင်တွေစိတ်ဆုပ်ပြီးတော့စမ်းနေပေါက် ดาลีตองนี้งาลงกุระก็ขုတ်ပြီးတော့ปูပြီးฉောက်ဝရကရသွားလိုက်ရင်အဲ့ဒါတွေကြည့်ပြီးတော့လောစရာအလွန်ကောင်းငဲစကောတောင်ကြီးမှာစမ်းနေပေါက်လို့ဝက်တွေကတူးဖြူပြီးတော့စားတာသိဥတွေသိမြစ်တွေစားတာအဲ့ဒါလှိုင်ကူကြီးဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒီလှိုင်ကူကိုပါဠိလိုခေါ်မယ်သူကရခတ္တလှိုင်ကူပြော
Bamalo Bion, wet two line. No? Every wet two line, Emma. But a baggy day out, they are chin. Any barbaiga, diga naka, barbai look called. Diga nakas, let there a she eat her. Manya, let there she eat her the lesser. Let there pia ye, a pia pia day. She beat a ladders, raga, do a dipping loo the botara. Sabine le she la. Dipping ele ji twala, at a vesheed. Roke do see what they need. And as they've been Pierre, I would have bid. Let them Pierre, I would have bid. Sabin Pierre, I would have bid. They were long, I'm waving by Mamma Yi, by Mamma Pierre, let them eat it as she eat it. Any better by go, Cora, let them sheep better by. My Cora. That is nothing or let them see him, Shula. Eh, Dorobio, Najad on. I let me see Barabai Giga, Shenari Bob Pilla, me Ubadeda Barabine, do a ye door eat it. And I say, your son, a yachadam, no, Talado, do a ye door. Not do Barabai Gi, Dowjiga, Langure, the Yachinere, Maleda, Duruja Umbezo, Ubadeda, any Langure, Winchinida, Diga Naka Barabine, Daribo, Duru, may I era gi be the thief. Bem madin ni dale sendari buddha ye nya sen go sen yin na wedana madik khan ni sendari buddha ya ma de wedana nubadana shudat wedana vekhamana khwa dat wedana parigaha ma lutta pe phit wedana ga 3 myo shi Wedena Bajo, hit the laser, a chunk with thin seed up. Erago, Wedena Brigahako. Era Shamaya. Dokari, Dominadari, Dominadari, Wedenari Pinny. Piada King Abbe, Tele the Lulu, Nadi Wariga, Pole the Lulu. A chunk Shamaya Bene. Zatega, the other Goma Chajale body. Wedenaya, a chunk with Shamaya. Chenaribo, the Amade, who be money, the Koneja. Diga nakane dwe lode. Do do ne. Ena bayadi dwa bido. Hey, what do line ne bayacha dwara? Yada yoma. Ira kone ye chabi, mama mafi usura. Kama jeli bioya ye de burela san kone ye shi ye pima po. Nyasa biyaga di bi erima, wirina breakaha, do dan. What do line ne ma hore biya? Do eat Nayagu Hogera, where in a Bregaha, Doka. They were in a Bajau Chitale. You may think a damn you cheated, Bonyti. Pada, Bisaya, where in a Babjabu, a condi. Pada Jau, where in a pit. Any Pada Bajau Pile, Dala, Yerena, Bisaya, Pado. Any Irena Chauba Bajau Chitale. When you are not busy, that lie, you when you are young, you delay. And a little Johnny will show so later, no? Now, so always I don't think I run Yota Bemola. And I will be as a beer, hope you care. Chenari boat, no? The water, love ye, nee, yelpy. Yes, I'm Yagora, Yaga, Basi, Manta, the Lelos, love ye, nee. Baribo Yana Pia. Shemagalanga Konian irrega Pibi Dabi. Udo Wilaga Kola de Yedina Shedanga Bapi Bibile. Yahanda Pibi Gobi. Willo Oye Yi Man be the Breda Ginujila Samba. Ore Lavi Ne Gulu, Nya Uya, a chain labor. A shega trella de la. And now my. Wing as I knee. Nigga, wing as I said, Shui young down needed loop yaw. A shing I turned out of the lag, a poor way pew look, we young down needed loop yaw. Shui yi, we yi, a pian thorn tarry. Yan the joy, we loo wong.
Dobore labi ni ma belau miadau cede ye silai mele. Mayane tangaro datau naya ngasero suwe ni jale. Cendari po deyau de kili da makende lo de kane. Tanga siwe ji de eri makora no dobore labi ni. Enasendari po gama piena imtene. Nabi ini diaji ini cina umai. Nenzam yang aji ini dah siwi masau. Nang adam ni yang asal lepas ni ini. Ya bama lepas biau. Bapilu balik melai dua ni jam habo, no? Enaku balik romah dengan ayah tene singaun duga. Eka adam yang kada bama. Karba dija biolu yar. Adnane. Daya, tungguni, no? Dibore labi ni nyawa. Adik karba ku dija potolu ya. Era jaya kan tamyang, madengre daya tungguni ya. Dibore labi ni nyawa kalama. Maka itu maka dah dahindo nai. Raja gahe. Daungalam kakho nwa chandolo yata josura shumyo rohma. Galandaka niwa be shinne dego bhime be biru asa jivitare. Welu ane wado bayane welu wongkore jau ayama. Mahada bhikhu thangina da dego abhyele miya yedwe abhyele miyare. Tangara bone duregwa bagawa bongshau badagam biyashin koro miyadi. Wehara di iniya bata miyada shuhin biyonga. Dadenta unsane ro mughe babi dadi. Sine le macha, miu le macha, mutte le mapong. Lang apa ulah mafamu boleh bermaru siap jor, lang le macam bu, demi le sura masih reja, migor le mafono, walau oye ni macam biru lene, demi ribu niaga kue tawi, lang ada de lawi sura, seingu ini nampak jeng doni re ni dah, boy re tong. Noda oji mea ye kwele dhulo pove piu nire chai. Nya sabaya sao nire siwe sabo. Shendari bodhra jana pshepi. Nya shendari guna ilalo bonyaro tenave. Nengo renga ni trepido kato dhu asiwe tela. Enama danga somi sora jile do. Danga robang. Datau naya ngazene napa alung bariji yanari jiwe cedi sida tengah komprengi madengre dia tengune dvore labi nega yada jo wilu ama cempa tua era tengah sumi breda sumi sorama nyasa piaga tadana raya puisi ochopong si manje sate. Tangaroh ini biri-biri miala bi, piaga tadana biu cua jahi lalai do abah caw sele, tuan dijar. Turu caw caw si anda siaga yada jo yau ni, si anda siye tadana biu lengama, aci je awmiamu yadwara, ega dawaga jih napa, hala? Daya hala itu tadapan piaga taribu, taribu kaca hala tadapan piaga maugala. Asyik ada siye, tadah nabi ukiya tu awmi. Siang ada si le siwe macin emam. Ira biasa biaga balu le sero. Asyik dari bogo pertama engha tawakat kan. Ya bahkan first great disciple, no tadah nama. Biar biye tadah nara ye jige asyik dari bogo. Dunia ega tawakaga, semaukala.
เช่นนั้นเองเอาหน้าก็เช่นนั้นเองเนี่ยตัวเบี้ยรอตอนนั้นเราก็อุ้งชูบุตัวเบี้ยดูดีอะไรก็ตาวก้าก็ดูเลยเชื่อมากเลยยังผิดท่าเดี๋ยวเราจะเล่าสั่นเตยมาผิดนับว่าจะรู้ยังได้ผิดท่าจ้าเราเชื่อมากเลยนะลาซานคนนี้เช่นนั้นเองก็ลาบีนี่ยันดีสาวมาผิด Very junior, no? Senior maho. Very senior, ha, badule, bohira brida jiri. Ho, migra o ma damase cha hore niya gu lanjira. Adama inya di konde nyo, ho na. Deida dama, bada dama, widi da dama, priyogana dama. Deina wisi keisa, wikida gadangat ho. ดีนั่นนะมั่งมั่งกันทั้งตาดนาเลยยุ่งมั่งสิสุดแล้วก็ที่ดีวิธีก็จะพิจารณาเรื่องคนเนี้ยเลเวียฮะบันดีเบกาวันดอตันดีเก็บบาเบซังพยานใดยังหัวพยานสีดาวพยานอีบีคู่พิเศษรีบบอกยาสับยากับบาจีนยาอินยาดีกว่าพวกคนเนี้ยคนเนี้ยดีกว่าบีปัจจุบันส่งตาดนามายังพิจารณาดูเลยเช่นคนเนี้ย แต่นี่นี่เนาะว่าเราจะต้องจีเร่เอร่าเขี้ยวเบียนะเบอร์ซีนียากาเอเชียนคนเดียร์แต่ชาวเยอรมันกินอาหารเราเลยเป็นซีนียารีเบ่หมดละเอรีมีกราวมาอย่างบีจาร์เช่าเซลล์ลงมาซีนียารีเบ่เช่นนารีบอกจะมองกันดูเด้จีจ้าเจ้หมดละโอ้โหเวลาอย่างนี้ที่เราจีลายเนี่ยเป็นนารีบอกมองกันดูเด้ นั่นล่ะเดล่าสอนนี่เรื่องมั่งล่ะเมื่อจุนียาดีกันนี่มาอย่างนั้นเราพิจารณาเรื่องนารีบอกกับบ่ายด้วยปัจจุบันเอกาตาบกายาดังนั้นเรื่องคนเอกาอย่างนั้นพิจารณาเชื่อมากันกับบ่ายดูดีอะเอกาตาบกายาไม่ใช่นับผู้ละโจทย์เดียวสิ่งนี้อะไรไม่เข้าไปเนี่ยยารู้จีจียาอย่างไม่ได้ง่ะไม่ใช่นับผู้ละ ไม่เจอหน้าสันนับยาย่านาบางเท่านี้งานสิเดบ้ามาตั้งเวทนามาช่วยยังนี่อากาศร้อนนานเลยเดินเรื่องฮะโอ้เราเวลามาดูกันเลยยังได้ยินเสียงเด็ดเท่าเนาะย่านาดูกันมาบ้าพี่ด้วยย่านาพี่จ้า ตัวเราบารมีพิเศษไงเด็กกบังหูเปลี่ยนด้วยกบัตเต้นเทมาปูฮัลโหลยังไงงั้นพาดูเลยดีได้ไหมกบัตเต้นเทมาปูเช่นนั้นเราตระบารมีพิเศษเนี่ยกาลากาเต้นเชนเนี่ยกบัตเต้นสาบิสกุฏันบุธามีเอร่าเว เจ้าหน้าที่เยาว์ซีโอชอบโมโนในงานนั้นเยาว์ซีโอชอบโมวันนั้นนี่บารียารูเบสนะเรื่องใดตอนนั้นเราก็นิสัยดีกว่ายูเล่าซาเบเจ้าต้องลากันเรื่องนี้ดีกบารีนั่นเป็นเยาว์มากันแล้วบลาวจ้าเต้นเชยกบาร์ดเต้ยบารมีเสบ้าเจงเงียดีเดี๋ยวเราต้องพิจารณาดี แล้วเจ้าเนี่ยกบ่าแล้วอันนี้ขนาดนี้ส่งลบีอันนี้น่าขังเงียอะไรโหล่ะอะไรก็จีบีโร่บีโร่ตะการปีนี้ยังจีเจอะไรก็จีบีโร่ที่นักบุกอันนี้ยังจีเจอะไรเจ้าต้องผูกกันละบาปีดาเลยเจ้าเนี่ยอันนี้น่าขังมูเรียอันนี้ ที่ต้องกูก็ดำบุตรท้าบีร์ซีนียาไม่เข้าไปเนี่ยจูนียาเป็นเพื่อนกันซะตาริบบุบายาปัจจามาเอกาตาวะก็เชื่อมากันบายาดูดีอาเอกาตาวะก็เนี่ยงาก็ท้ากันกันดีละฮะตาดนาเราถลุกเข้านะเนาะจอดเด็ดตัวเลยน้องมาเกยเย็นเจ้ากูเนี่ยสบีร์ ตั้งอาเท่านี้อาเซริกาเดบัดเดลีกังเวดดีละอีชันจันตั้งนายเรียกพ่อสีบุญยาสบียา
sadin di sakera. Nengano eram yululu miau eraket. Eni siwe beji ma piya owa da baby le no. Ya sabiya ye owa da beya sare ome. Kandi Brahman da bodhi deka dia sare. Megawe ya namya uche daro. Lagi laga dongwe bongdong biema. Dideka lu ami yare. Kandi dikanye ha Brahman momya de dabo aje bave. Dikanye ha. Laga da daku lu amya song aje kwa. Danga siwiji daku lu ngu banet tenai. Manetengle, kandi alamyo. Nengana dewan lango, erane tengme yara ket. Kenakana leyong tandang biru oni jara. Tim beduma makanyahu, no? Ena dima kane busuk nengu ga, no? United people, meluero. Union sore dibele, meaningless pieto. Bika nyeha, no? The foundations of a unity suraga dikanyengu biola. Nyinyo cheye asheka omyeka barele dikhan. Kandi paramantapa dineka dineka lo suyare kandi dikanyengha. Paramamya sounga dapa ajen bhabe lo bhagawa. Bona chongpa dike biyashin koramya ka awasa. Taruna shita mita abhi mencharo muge bhabe dadi. Tularin is the foundations of a unity, no? Ita nishene siwe kabhyamyama pahiru. Ela nyinyo yi pyore kama. Da uza bebe vira pahiru. Yoli pyota shire. Purapata beka. Siapa dari le biara bape? Biar biar bila dia makan agak teruk je. Kandi beramade body deka. Nibana beraman wadandi Buddha. Buddha bayar suzuro di nibana nibango. Beraman amya sungo bandeng huiwe. Wadandi hojara mujale gaundadi. Bodha dadana wenlare yahandui. Amien zongdo pandai. Highest destination a bata neba. Ere neba ga yiveje amien zong matata ye. Devi Aosari Yive Jethe Gwendwaye Lampyao Me, no? Eta Nyinyo Ye Edwe Akang Zongdo Foundation, Kaima Zongdo Foundation Ha Bhavare Le Kandi Deya. Nangarore Ye Ebyen Zongdo Bhuwa Bhande Ha Bhavare Le Neba. Kandi Brahman Dapa Dide Ka Neba Na Brahman Vedandi Buddha. Oma Ta Bini De. Mandengre dia dengu ni, dewore labi ni, nyawu ya aje. Sine, mute, dure, migo, anjing, amyoke, tanjeh cile ni, nyajang kala. Walaupun uye ni le masiwira muni jare, ya naji petau ni ya ngaze, nabaru ya sabi api ni le, awal. Nai babesida, berubah gadi. Barubhagadi dhurama gotabhyani se nyinzere soye Nahi babazita aripogwaya hango mahoku Tabhyani se nyinzere jyoye dipogwa mahoku le Yaha mahoku Nathamana hodi paramwihi thayanda Dhurama gwa nyinzere soye lebe dipogwa gwa yaha mahoku lo soyame Anubhavada padugoma maso soyane. Kau lai di awada? Barele? Padugoma bhajang jangma maso soyane. Kemire no?
ဒီကနေ့တိတ်တဆိတ်ကွယ်ရာကနေဖေ့စ်ဘွတ်နဲ့အချင်းချင်းအပြန်လှန်ရဟန်းယဟန်းချင်းချင်းလူလူအချင်းချင်းလူကယဟန်းကိုယဟန်းကလူကိုတပါတိကတပါတိကိုအကုန်လုံးကွယ်ရာကနေဆွဆွဲနေတဲ့ဥစ္စာတွေနေနဲ့မုံမုံနေနိုင်ပါမစီတာဘုရားကဒီနတ်သမဏတော်ဒီဗြဟ္မဝေဒီယန္တာနုဘဝါတော်ဘုသူကိုမမဆွဆွဲနဲ့ အနုဘာဝါဒအနုဘာဂတ်တော်အဒိစိတ်ဒေသအာယောကိုမင်းတက်စတီဗီလီတီစိတ်ဓာတ်ခိုင်ခန့်ရေးအတွက်အကျင့်အနေအထောက်ကြအဒိစိတ်ဒေသအာယောကိုအေတံဗုဒ္ဓနာသာသနာအေတံခုပြောပြထားခဲ့တာတွေဟာ ဗုဒ္ဓနာခင်ငါသက်တူပွင့်တော်မူကြကုန်သောဖယံမြတ်အဆူစုတို့ရဲ့သာသနံလိုရင်းနှုံးပြထုံးအရာဖြင့်သုံးကြပါစေဆုံးမတော်မူကြပါပေသတည်းမတ္တညုတ္တသာဗဒ္ဒသမေပန်ထင်းစသယနာသနံ ဗဒ္ဒသမေဆွမ်းစားတဲ့နေရာမှာမတ္တညုတံအတိုင်းအရှိကြည့်ပြီးတော့စားအဲ့ဒါလည်းပဲဗုဒ္ဓနာခင်ငါသက်တူပွင့်တော်မူကြတဲ့ဘုရားမြတ်အဆူစုတို့ရဲ့သာသနာလိုရင်းနှုံးပြထုံးအရာဖြင့်သုံးကြပါစေဆုံးမတော်မူကြပါပေသတည်း ပန်ထင်းစသေနာသနံမြို့စွန်ရွာစွန်ကတော်ကြောင့်မှပျော်ပိုက်တဲ့စိတ်တွေကိုမွေးကြဣတံအရဟံလည်းပဲဗုဒ္ဓနာခင်ငါသက်တူပွင့်တော်မူကြတဲ့ဘုရားမြတ်အဆူစုတို့ရဲ့သာသနာလိုရင်းနှုံးပြထုံးအရာဖြင့်သုံးကြပါစေဆုံးမတော်မူကြပါပေသတည်း အဒိစိတ်တေသအာယောကမမာရိကမထံကိုလည်းပဲစိတ်ဓာတ်ခိုင်ခံ့ရေးအတွက်ကာမဂုဏ်တွေရိုက်ခတ်တဲ့အခါမှာကြံ့ကြံ့ခံနေဖို့စိတ်ဓာတ်ခိုင်ခံ့ရေးအတွက်ကြင်ကြံကြိုးကိုအားထုတ်ရမယ်လို့အဲ့ဒါဟာလည်းပဲဗုဒ္ဓနာခင်ငါသက်တူပွင့်တော်မူရကုန်သောဘုရားမြတ်အဆူစုတို့ရဲ့သာသနာလိုရင်းနှုံးပြထုံးအရာဖြင့် သုံးညပါစေဆုံးမတော်မူကြပါပေသတည်းဒီဘုရားလက်ပြည့်ရဲ့ချက်သိနော်အဲ့ဒါကိုပါခေါ်လဲဆိုတော့ပါတိမောက္ခဖလတ်ပါတိမောက္ခရှိကဩဝါဒထက်ပါဩဝါဒပါတိမောက္ခနော်ဒီဩဝါဒဟာပါတိကိုမောက္ခဖြစ်စေတယ် နားလဲအောင်ပါတိကိုမောက္ခဖြစ်စေတယ်ဘာမှမသိဘူးလားပါတိဆိုတာကြာဆုံးခြင်းလို့ဘာသာပြန်ပါတိဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘာလဲကြာဆုံးခြင်းပါဗျာဘုရားဖတ်တဲ့သဗ္ဗုံကိုသေချာဖတ်နော်ပါတိပြန်ဖတ်ပါတိကိုဘုရားဘာမှမပြောဘူးဟုတ်လားပါတိဆိုတာကြာဆုံးသွား မောက္ခဆိုတာကဘာဖြစ်လဲလွတ်မြောက်ကျန်ဆုံးခြင်းမှာလွတ်မြောက်ခြင်းရင်ဒါရီကျင့်ကြဟုတ်လားပြောပြီးပြီကျန်ဆုံးခြင်းမှာလွတ်မြောက်အောင်ကျင့်ရမယ်ခြင်းစဉ်ကိုပါတိမောက္ခမာသင်္ကရတရားသုံးခုနဲ့တဘောရလာပြီနဲ့ညာဝိယအချက်ရသရပြီမဝေလုံးဝန်ဆိုတဲ့ဝါရဝိယကြီးမှာစိုးရတာပူကြတဲ့ ရန္တာရီထောက်250အစီအွေမှာမြတ်စွာဘုရားပေးသွားတဲ့ပါတိမောက်ဩဝါဒပါတိမောက်အဲ့ဒါကျဲသုံးထိုင်ပြီးတော့အလုံးဘဝရဲ့အောက်ကျနောက်ကျဘဝမှာလွတ်မြောက်ပါစေဆိုတာဘုန်းကြီးတို့အလုံးကိုဆုတောင်းတယ်တိုက်တွန်းတယ်အဲ့ဒီဩဝါဒပါတိမောက်ရဲ့ summarize ပေါ်တယ်အတော်ချုပ်ကိုကလေးရှင်ကဘာလဲ သဗ္ဗပါပတ္တအကရဏံကုသလသူပသမ္ပဒါ
Tasaitam priyodapana itam buddhana dadana. Eri dolong le chok. Semisasiya gauna liri braidai. No? Nyasabiyaya leyaya piyo buduya to. Leweya. Diganema yana piyede chenari poka. Nyabega ajige. Lengere koneega yana biede shimogalanga bebega ajige. Erago bedangarega kombalite dile. Tadanaro garo. Kandi deya legenda ahlu the votu lejare mula. Kongle dea siwe. No. Nanga siwe yi teki luzia kong. Shenari boye le useya alo yemila. Madule. She adazili. Nadanama ajizo, a song on Yahampi, Yana Pidaga, Badule. Korenyaga Babio. Yabe Madaribo Taine, Bebe Mamogalan Taine, Nangari Nia Senabi. Nanganaya Jigeri, Sidaga Jigeri, who did he thought a Kandia Ureka Jili? Tizen was in the ruler Tainare. When you was Rajiv, that he was in that one and Lucia to Luba Mola. Shemagal and Shinari Boga, Benya, you later, Shengunina, Benandi, Aya. Aya, no, Mataya. Say, be a day, Sura Mashiva. Aya, no, day, they got tiny. Nandi, Adini, Abe, Europe, Aya, no. Jesus, Guruji, Abeya. Now, yo. Very senior, Aya, now, yo. Era Chinagala Chinade Foundation Penaga Bacha Bele Dikanya Akono Dikani Era Chinani Bona Chimogla Nuga Lewe Leya Nea Urobe Chianeli Cheuza Piancheco Piancheco being Piano Tiny Rabdule Bona Yancheco be my time. Korenyaga deka jira go, yaruro mjiu. Deka be jire, ade jire, yaru mjiu. Era shego denyaga, taripo guro jia, yasabia tadana, paya biyin tu. Shemaglanga dhudiya. Yana niya yureka, nga shego bima duru napa tanya. Anabo gaune, ega tabaka ji napa. งาช่องไปไล่တော့มั้ยဆိုပြီးတော့အရှင်ကုန်းနေညာကမြတ်စွာဘုရားကိုခွင့်မှန်ပြီးတော့ဟိမွန်တာသွားနေတယ်။ကိုင်းပရိသတ်ကြီးချစ်စရာကြီးညိုစရာများကောင်းလိုက်တာသာသနာမှာเนาะ။ငါမထေကြီးกว่าမင်းတို့နှစ်ပါးဖယ်ပြီးငါဝင်းထိုင်မယ်လို့မလုပ်ဘူး။အရှင်ကုန်းနေညာကဟိမွန်တာသွားနေတယ်။ နောက်တစ်ခုရှိသေးတယ်ညာအိအိယဝင်းပြီဆိုလို့ရှိရင်ရှင်သာရိပုတ္တမြတ်စွာဘုရားကိုရှင်သာရိပုတ္တရောရှင်မောကလံရောမြတ်စွာဘုရားကိုရှေခိုးရှေခိုးပြီးရဲ့လေတို့များရဲ့လက်ဦးဆရာပြောလက်ဦးဆရာဘယ်သူလဲအရှင်အသက်စိတ်ပြင်းစွဲကြီးတဲမှာတော့အငယ်ဆုံးလေးနော် ဒါပေမဲ့သာရိပုတ္တရဲ့ဆရာလာဖြစ်တယ်။သာရိပုတ္တကတဆင့်ဟောလို့ရှင်မောကလံလည်းပဲဆရာပဲထားလိုက်ဟုတ်လား။ရှင်သာရိပုတ္တရဲ့ရှင်မောကလံညာအိယဝင်္ဂန္တိဘုရားရှိခိုးပြီးရဲ့ရှင်အသက်စီပဲရရှိလဲဆိုတာကိုအဘိညာဉ်နဲ့ကြည့်လိုက်တယ်။အရှိရှိတယ်ဆိုအရှိပဲဆရာရှိခိုးပါကြီးဆိုရှိခိုးပြီးမှအိတ်တပြား။ပထမအေကသာဝကဖြစ်နေပြီးတော့မမထောင်ဘူးနော်။ เชียงโกเตยุตะเตยชิโกบีมาไอ้เดดีโลหมอล่ะนาตนานเนี่ยภเวสีอุชุบบุปริตัยอล้นฉิ่ญญะโนเสียก้าวเนงานะมาแลดีตั้งชิ่ญญ์ก้าวมาแฟมิลี่บ่อเลยมีตาสุอตวนเลยเปดีภเวสีอุชุบบุนี้ฤเนี่ยดูตั้งญ์ใหญ่ชั้นเนี่ยมีตาสุตะสุผิดไหนมุล่ะไม่ผิดไม่ผิดก้าวเลยโดเรลาบีนี่อ๋อว่าละบาติหมอกเยอะเนชุบกะดา Tabba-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 
Basaita priyata pada itam buddhana tadana. Bhikkhaveyano mya uchitaro. Dabha bhabha dhamma gaumbu madamyago. Agarana lunga pyaunse aung syaung chintamu. Mabhyumalau jaya jen. Kundalata kudo madamyago. Gaumbu madamyago. Upadamada bibi song song si aung chintyan chogo. Ato ya jen. Magamu manamya mabyune, not to do any evil. Kamu manamya byuja, to do all good. Vaseda priyada banan, mimi se yin potve wende kayu de ene pyusen se ya jen lakam, se go pyusen aung chinya, damata chen ye, se ya boya nye jere tanshene, Awego sabya mababe yene shodhalaupe, tamadha. Vipadana jena oma, no? Anudhaya, nalaudharega anudhyaari, kilidhari, tradhari. Sabya dvainlaidhalupe. Eraya dasida priyada panamimi sayyem bodhe vendi kayyode ane pyusense yajin lakam. Vene kulae magamhu go mabyune. Kāmhu akkaṁ bhyū, saikā bhyū si āṁ jīn, bēnā kūlē? Dore, nākā bhyāyī yārē. Eta akkūtā kē, kūtā dvēnyvē, saiyin saiyū idam yodī. Bhādhāna kē ngātē dupuṇā mūjārē, bhyāmyā asūdūrā yā. Bhādhāna lōyē nāṁ bhyā, thāṁ āyā bhyā. Daunya bhaze saumaro mujhe bhaave dhadi. Avare parimaya nishoka dhidhau laume. Magamu manamya mabhyu jane. Gamu manamya dhidhau aung laucha. Saye anye jere gotanshin aung chen. Hala? Not to do any evil, to do all good, to purify the mind. This is the teaching of the All Buddha. Payara indi dan somavare. Tuvarelavi ni mandere deyadho. Yadiyopi ma viluhoma, yasabhya. Yana yitam hiya ngase a. Vedanara mure ohada pati mao, no? Alo, ede lude nota, laiso. Pagamu miya shau siya be kwa. Kamu abang su saun ya ba. Mimi seyin tan shen ziya. Idhau bha bhaya dhadana. Magamu miya shau siya be kwa. Kamu abhau su sao ya ba. Mimi seyin tan shen ziya. Idhau bha bhaya dhadana. Alang ee nini so, magamu miya shang siya be kwa, kamu abang su sang jaba, mimi seye tan shen zeya, idam ba baya tadana. Nadi jay, magamu miya shang siya be kwa, Kamu abang su sang jaba, mimi seyin tan shen zeya, idam ba baya tadana. Nadi jay, makamu miya shang sya be kwa, kamu abang su sang jaba,
Mimi saye tan seya idoba paya tabana taba babada agarana gudala dupa tambara tasaita priya dabana idam buddhana tadana taba babada yoma totan hoyan tamu agudo asuzu go Agaranan lawa biangsen ang siyongchen tamu mabiyo malaw jaya jen lakaw. Kudala ta kama mahego nago wati shishitimya kudala ko. Upa tamada desen te desen jen te te je amale bongde bizong se ya jen lakaw. Ta se da priyo da pana mimi se yen pote wende kuyo dene piu sen se ya jen lakaw. Edan. Agudo kengudo tuyue seyen seyo idomyo di Baudana kengate dupu namuja gondo payamya asuzuro i Tadhanan loyen nao bya thong ayabhyen Daunya bade saumado muja babe dadi Alaso idame baunyam Bori nyanata Pisiyo Hodu Kasyempiya Yarvi radoi Dhamma dana Dhamma buza Dhamma dawena Dhamma dedana Didegu Yeludo Ikamudi Bori nyan yi Athagapa Phyepa se dadi Ikaumho Kudho phoko Bhava miyaswa Tantarama Yane chya Swe myo mipa Dasa chya gongto Swe hao myo hao Mihang Pahang Mohang Pahang Siyadama Bangdo A Yaya Bhazi Amya Wei Chia Chia Damya Kudo Wei Su Aya Yu Yue Amya Yu Yue Wanda Chia Di Shanta Jyadi Phyepa Seda Kudha